نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، si nou gagn plas devan, bann frer, net koste enn tipe devan. Allah subhanahu wa ta'ala, dan le bi de kreasion insan, dimoun, li dir nou, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre bann djinn, mo pa finn kre laras imin, exsepte pou fer mo ibada. Tou lezot kiksoz vinn segonder. Tan ki to trouv twa pe kapav ador Allah, to ankor dan lobzektif kifer Allah kre mwa. Apartir de la, li kontigne, li dir nou, "ما نريد منكم من رزق." Nou pa atann okenn rizk, okenn manze, bwar avek zot. Kifer? "إن الله هو الرزاق." Me Allah ki donn nouritir. Donk, fodre pa to panse demin kan to lor interview travay, letan dir twa koumsa, ou kone isi sekter prive, nou pa pou donn ou ler dimoman, li dir, "Pa fer nanye, fam gagn kontra travay." Non! Parski to rizk, kan to fer ibadat Allah ki to gagn li. E non pa kan to rasir twa dan travay. Parski demin to kapav gagn gro lapey, kouma to retourn lakaz, zanfan malad, to bizin kit klinik lerla. Rizk pa vinn lor to lapey. Demin to kapav gagn lasante ki par lord Allah, to manz kelke bouse, alhamdulillah, to nafs inn satisfe. Rizk li kapav vinn demin to manze, to remanze, to manz set lestoma, to vant pankor plin. To rizk pa ase pou tomem. Allah subhanahu wa ta'ala relie tousala avek so ibada. Lakestion, me ibadat Allah la, ki ete sa? Samem ki nou dir, ser frer, se kan enn personn li res dan lobeisans Allah ek li res lwin avek dezobeisans Allah. De fakter. Vedir kan mo pe fer enn kiksoz, kan mo pe dir enn parol, mo demann momem, eski Allah kontan sa ki mo pe fer la? Eski Allah kontan sa ki mo pe dir la? Si wi, fer li. Pa kas latet ar leres. Si ou gagn repons non, mem enn stad dimoun pe motiv ou, ale, ale, non, parski Allah pa kontan. Sinp. Gramatin, azan pe done, mo somey pe trape. Dimoun pou dir twa to ankor zenn, dimoun pou dir twa, dimoun pou dir twa lapli, eski Allah kontan? Non, me leve ale. Me lot kote laba, mem to gagn konbien dimoun pou dir twa, non, to kone, aster lemonn inn evolie, to bizin ena lespri ouver, to bizin, eski Allah kontan? Non, to aret li an plas. Lagran kestion ki nou poze, deziem aster, se, eski ou panse ki fer dir nou res dan lobeisans, res dan dezobeisans? Parski enn, nou determinn nou axirat. Kot nou pou ale, dan Jannat oubien dan lanfer? Atraver lobeisans oubien dezobeisans. Me selman, fodre pa nou bliye ki ena enn lefe lor nou lavi toulezour. Nou lobeisans Allah, nou dezobeisans Allah, ena enn lefe lor nou 24 er ki nou viv, frer. Pa bliye sa. Ou kone letan mo dir, mo fini pase, mo pa'nn get pano, li fini flash, dan 3 zour mo gagn papie lakaz. Donk, mo trouv trwa premie lalinn blan, mo vini roul lor 20. Pourtan, li pa kapav ziska 80. Ki fer? Dan 3 zour, papie la vini. Me la, mo pe dir ou, azordi, mo rant dan masjid depi Jouma pase. Pena okenn papie vinn lakaz. Pena okenn mail, pena personn ki fer mwa kiksoz. Pa krwar sa, twa. Pa krwar sa. Pa neseserman kan Allah subhanahu wa ta'ala pe les mwa file, vedir li satisfe ar mwa. Mwa, mo bizin konn fini ziz momem. Eski sa ki mo'nn fer la bon? Si li bon, kontigne, si li pa bon, aret an plas. Kot lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala ed mwa? Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Ninport kisannla fer enn bonn aksion, ki li enn misie oubien enn madam, me selman li ena lafwa, li ena krwayans, nou pou fer li enn bon lavi pezib lor later. Ou le trankilite, pa Xanax ki fer ou gagn trankilite. Ou le trankilite, pa bor lamer ki fer ou gagn trankilite. Ou le trankilite, pa kan ou al lor Sillon lao, ah, trankil. Fos! Ou le trankilite, se kan ou res dan ibadat Allah. Sa nou baz. Lot kote aster, nou dezobeisans. Nou dezobeisans, ser frer, li ena lefe lor nou? Wi, li ena lefe lor nou. Kouma nou kone? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ma asabaka min musibatin illa bima kasabat aydikum." Aydina. Pena okenn musiba ki tous nou, exsepte sa ki nou fer avek nou lame. Ser frer, ser, reflesi. Zot ena seksion madam kot ou pena, parski kan zot pou ekoute la, zot pou kone. Reflesi bien problem ki mo ete azordi. Kisa ki rod sa? Ou kone kalite problem mo pe gagne mo loto? Mo pe tann enn ta, kisa ki ena aste sa? Kisa ki ena aste sa? Ou kone dan travay, bann la finn kalite presion. Kisannla ti apply pou gagn sa travay la? Kisa ki ena apply? Ou kone mo gagn vwazin sa, pourtan li fer namaz. Kisa ki rod sa later la pou aste? Kisa ki rod sa pou aste? Frer, pena okenn musiba ki nou fer fas, ki gagn pous nou sa? Pena personn. Letan mo dir, li vinn avek ou, li dir, "Kouma mo misie koumsa, mo madam koumsa, mo bann zanfan koumsa." Kisa ti vinn get imam fer so nika? To mem ti vini. Pou lekout, to pa dir fer namaz, to ti vinn masjid boner pou zwenn imam, masjid la. To bliye. Pena okenn musiba ki zwenn twa, exsepte sa ki mo de lame mem inn fer sa. Personn pa fer kiksoz ki met mwa dan trou. Lot kote ki mo al kone ki mo pese, li ena enn lefe lor mwa, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, "Wa inna al-abda la yuhramu min rizqi bi dhanbin yusibu." E sertennman enn serviter, so rizk pou diminie. La yuhram, vedir fer haram pou li. Vedir li pa gagn li. Bi dhanbin yusibu, par bann pese ki li fer. Par bann pese ki nou fer, ser frer, nou rizk diminie. Ou dir lape pou diminie la, kan dir pou deor la. Non, pa krwar twa. Letan to konn al pran komision, 5 mwa de sela, avek 4000 roupi, to gagn tou. Letan aster to sorti avek 7500, la osi to pa'nn gagn tou. Ya to pa konpran kifer li koumsa. Parski mo pa al pran komision, mwa. Letan mo resi gagn mo lape, letan mo rant lakaz, pourtan fek aste frizider la, lasik inn fini large. Letan mo get masinn lave pankor met amors, li finn koumans tourne. Pa krwar ena diab dan to lakaz. Kone pese ki to fer. Li koumans rann to lavi difisil. Sa Allah so prinsip. Mem lor kote ibadat, li fer enn lefe. Ena parmi bann tabiin, li dir, kan mo trouv mo samo aret obeir mwa, mo kone mo fer pese la. Kan mo trouv mo samo, mo montir, aret obeir mwa, li dir, mo kone mo fer pese alor. Pourtan, mo montir ot ke mwa. Me selman li aret obeir mwa parski mo ena pese dan mo kont. Kan sa sahaba la dir, kan mo pa pe resi leve dan aswar, mo kone sa lazourne ki pase la, mo bizin fer pese. Lakoz sa, Allah anpes mwa leve dan aswar. Mwa, mem dan Ramzan, mo pa pe kapav leve. Mo lev 10 minit avan sehri, mo pran ver delo, mo pran ti delo, mo manz letan. Mo tini. Enn fwa mo fer sehri. Mo pe trouve ki mo pe resi leve pou fer de rakat, mem dan Ramadan. Me komie ena dan mo kont koumsa? Ser frer, nou pe viv bann zour kot, koumadir, nou pran li koumsa, ou tann dir enn cluster maryaz, se sa koumans gete, se, wi, ki ou ena pou dir lor la, di mwa. Ou tann dir cluster Terre Rouge, ou dir, ou ki pa donn mo bout ladan sa. Ok. Parski ou kone mo enn kalite dimoun, kan maler tous mo bann pros, mo dir zot pran pasians, Allah pe teste zot. Me kan maler tous mo lennmi, Allah pe trap li. Ou konpran kouma mo dir, kouma mo fer la, non? Ou dire Allah bizin get lor mwa, aster. Si sa mo kamarad, sa mo frer, sa, e ta pran pasians, Allah pe teste li. Me si bann, ou dire mo finn gagn tira, ou met Allah trape. Ou dire Allah bizin verifie, oh, mwa ki to dir, mo teste li, oubien mo trap li. Sa mo vini azordi fer. Ou kone ki listwar, ninport ki dimoun, letan li pas dan sa etap nika la, li sot le nomb de personn e malad la inn vini, lalwa din montre nou, ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman, touletan pou et zis, bil qist. Donk, si to koupab, to al pey to 300 000. Ninport kisannla ki to ete. Ninport kisannla ki to ete. Pa, kouma pou bwar sa? Kouma pou bwar sa? Ok. Me la, ena enn diferans la. Ki diferans? Mwa, mo enn dimoun ki ena iman, ki ena lafwa, ki krwar dan Allah. Eski mo kapav rezonn parey kouma tou dimoun? Be mo rezonnman kot vini, mwa? Mo rezonnman, li vinn, ena sertin frer, inn sot limit, ki sa ena enn lefe, ki personn pa ti atann pou ena sa lefe la. Personn pa ti atann sa. Mem dimoun la, ou krwar li ti kontan pou ariv sa la, me selman to asim to responsabilite, to asim to konsekans. Me selman lefe, konsekans ki enn dezobeisans amene, sa personn pa kone, frer. Adam alayhi salam koste avek sa pie la, li ti kone li pou al lor later apre sa, li? Zame nou konn konsekans de nou bann aksion, non. Dan lager Uhud, kan bann sahaba inn desann, eski zot kone pou perdi lager la lakoz zot la? Nou trouv zis sa ki pandan lemoman, ler ki nou pe fer laksion, mem sa ki nou pe fer la, li pa bon, nou trouv zis sa. Nou pa konn apre ki vini. Se pou sa, dan Soura 4, Soura Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir nou konsernan tawba, li dir, "Innama tawbatu ala alladhina ya'maluna as-su'a bi jahala." Sertennman, mo tawba, li lor enn selwi ki fer pese par lignorans. Me kisannla ki fer pese pa kone sa enn pese sa? O Allah, me ki to pe dir par lignorans? To pa kone ki konsekans sa pese la pou ena lor twa. To pa kone zame sa. Kot mo diferans vini, frer? A sak fwa, alhamdulillah, nou abitie dir li. Letan mo dir, mo koumans vinn sa dimoun ki mo koumans rezonn, mo dir, lakoz twa mo pa kapav fer bakri. akoz sa gouvernman la inn blok nou aster. Andre Kafebakri lakoz sa la. Poz enn moman, poz enn moman. Nou redir, bann la inn sot limit, zot pey zot konsekans. Ok. Eski to pa panse se bahana, rezon ki pa le fer sa vini la, sa? Pou enn moman vinn enn dimoun net. Parski to kone antan enn personn ki ena iman, enn fey pa bouze exsepte par lord Allah. Sa baraz la, zot pa kapav vinn met sa, fodre Allah oule zot met sa baraz la. Fodre pa ou panse dan lakaz nwar, miray kat kote, sa ki nou dir kazern. Fodre pa ou panse Plas Darm anba, sa ki ou dir Lasanble. Fodre pa ou panse dan Vacoas, sa ki ou dir Clarisse House. Fodre pa ou panse laba ki desid kiksoz pou ou. Sa ki desid kiksoz pou nou la, li lor setiem siel. Li ki desid sa, kouma ou pou arive konpran sa la? Be de la ki ou pe rod dir? De la mo pa pe rod dir ou nanye. De la ou fini koumans konpran ki atansion lafason ki ibadat mo fer, Allah subhanahu wa ta'ala finn redir mo lakour enn kout aster. Linn servi sa mwayin la. Kifer mo pa trouv li koumsa? Nou pena nanye a gagne ar defann kikenn, ar konpran kikenn, oubien akoul kikenn, hein? Mo sorti, mo gagn mo gato patat, kado, mo gagn trankil, mwa. Sa li pa pou avans nanye, pa pou dimini nanye. Me selman nou enn pep ki nou pe les nou ale par lemosion. Parski nou koumans li par dir, li malere, azordi nou ena de Bakri. Wi, ou pa'nn get Eid ki'nn vini aster. Pran depi le 22 ki arive. Kamion bef partou. Kouma to fer la, twa? Azordi nou ena de Bakri, avek pa vinn fer Bakri, laba to pe fer anplis. Ser frer, si nou ankor pe viv dan ninport ki plas, dan ninport ki zamana, ki lepok, ki ena dimoun ankor pe koup bef lor lot non ki Allah, Allah pou konsidere sa fer Bakri? Ki ou pe krwar? SMF ki pe anpes ou fer Bakri dan enn blok simin? Ebien, Allah ki fer. Allah pa fer nanye, li. Tou gouvernman ki deside lor lemond la, e zot fo. Letan nou get komie aksion ki pena dan din, sa ki nou dir bann bida, ki pran, on dirait li pran par, li pran lokazion, li vinn an viger atraver Bakri. Komie ena koumsa? Kikenn inn anpes sa? Komie shirk deroule? Nou redir, parski ou kone, ena ekout zis enn bout, apre li rakont sa la. Kan nou dir, nou dir, ali tann, li konpran, li rakont li. Sa ki inn an tor, li pey so konsekans. Me sa lor dunya, atansion, letan mo ariv devan Allah, Allah dir mwa koumsa, lakoz twa ki mo ti fer aret Bakri, parski to'nn fer tro tam-tam pandan dezane, dezane, to pa mem. Vwala, mo pe tro konpran ki ou pe dir. To'nn aret konpran. Kan imam pe dir Allahu Akbar dan masjid, komie fwa, pip, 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 komie fwa ou tann sa? Sa bann pip, pip la, kot zot sorti, zot? Souiak? Kot zot sorti, Sourinam? Zot fer pip, pip dan Vale Bidon, dan Plaine Verte? Ayo, sa bann zanfan la fatige koz zot. Me zot pena paran sa? Inn sap lor lesiel, inn tonbe, inn sa? Get kouma enn par enn li ansene. Letan mo get mo Mariam dan lakaz, letan mo get mo Naoushin dan lakaz, inn pran par pou kourbani. Depi sa bef la rantre, mo dir, ti rezis pou fer enn selfie ar bef la. Ou riye tou la. Ek sa riye mo gagne la. Mo ti finn pran depar, mo dir, si ou pa kone, mo met ou okouran. Me selman enn orni pou kouver so latet, kouma lalwa din inn dir li, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn li, pa kapav mete selman. Li vinn dir mwa, ena aste briani ki anpes li fer parey. Kouma ou konpran sa aster? Ki'nn ariv nou, frer? Kisannla ki desid kiksoz lor sa later la? Zame inn ariv ou, parski la presizeman nou pe koz pou bann abitan enn kar dan Port-Louis la, 1er dimatin, sa vie dimoun la lev ar sok, kamion pe vinn pase. Non, me livrezon inn vinn tar, konpran, lakoz sa. To ti gagn drwa fer sa avek kamion la? To ti gagn drwa sa, lalwa li permet twa sa? Frer, nou pa pe koz lafason ki amenn bef, kan kamion la pe mont direksion les, deza ena 20 dimoun lor la, limaz ki sa pe prozekte, sa nou pa pe koze la, hein. Sa mo les ou mem dedwir. Eski vreman sa enn aste briani la finn blok nou pou nou fer parey? Reasize, reget nou ibadat kouma ete, frer. Parski enn feray, personn pa kapav mete dan lari Magon, exsepte par permision Allah sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dormi, pe dormi. Sa personn la vini, li avans so lipie, li met so lipie dan siel la, ant lipie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran so lame kouma la, li vini trap so arsh, li bouz li. Li dir li, "O Muhammad, ki to dir?" Mo dir, "Mo rezis pou tape la. Sa kasab twa la." Leprofet dir li, "Allah." Sef la, li res koumsa, li pa bouze, so lame pa bouze. Leprofet li glise sorti anba li, tir arsh la dan so lame. Gete kan Allah fer kiksoz. Ki kalite li'nn sir, li tap li, li dir li, "O Muhammad, sa kasab twa la." Me Allah, sa ti kapav tir sa baraz la, Allah. Pena personn kapav tir la. Pena personn kapav vinn tir ou la. Me la, ou pou dir mwa, ou kone, me pa tou ki merit sa la. Li vre. Pa tou ki merit sa. Parski kot mwa, mo dir ou, fransman, nou pran mouton. Kot mwa, mo dir ou, sipa mo fer lot plas. E mo pa merit pou res dan lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourat Al-Anfal, limem li dir nou, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Per sa pinision kan li vini, li pa pran zis bann ki fer ditor. Li pran so imam, li pran so muazzin, li pran so qari, li pran tou, li pran zot tou, li al pinision. Sa si ena dan li. Fode pa mo panse aster mwa ki fer, me eski to ti pe anpes sa? Donk, kan pinision la vini, li ramas kisannla? Li ramas zot tou sa prinsipalman. Nou pa sanz nanye ladan. Donk, aret reazir par lemosion. Ena enn fini arive. Ou pou kontign koz dimoun la, so lamann pou res parey li. Dan 20 an, li gagn zanfan, ant mem ki kan to papa ti marye. Pa sanz nanye. Pa sanz nanye. Me selman si nou kontign pratik ibadat, ladorasion Allah kouma nou pe trouv bon. E pou debark enn bef, to bizin met lor Facebook. Ki'nn ariv twa koumsa? To malad, frer. Ena problem la. Parski kan li desann sa zanimo la, sa kantite kriye ki ena la, depi li pran nesans ziska li gagn 2 an pou koup li, zame li mont lor enn kamion, zame kikenn filme li, zame ti ena sa kantite tapaz la, ki to pe fer li alor? E li move, li move, li pa move, to pe fer li vinn move. Twa ki pe fer sa. Depi lane 90, pe dir twa pe vini, pe vini, pe vini, pa konpran mem. Allah subhanahu wa ta'ala kre enn bahana. Li apel enn bahana. Li kre sa evennman la enn kout. Konsantre laba, twa, get rezon la kote selman. Me selman kouma nou dir, ser frer, li pou boukou sagrinan, letan mo al konpran ki, ofet, mo vinn larezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn blok mwa dan sa bann zour la, lafason ki mo ti pe fer sa ibadat la dan mo lakaz. Mo dir, si mo ti kapav met enn CCTV dan mo lakaz, mo ti filme an direk, kelke zour, mo ti fer li bay. Nou ibadat sa, nou, vremem, kouma ti bizin dan. Dernie lexanp nou pran, pou bann frer ki gagn lokazion pou li devan zot, e bann ki pa gagn zour, inshallah, nou zwenn laba. Al get kan dimoun pe fer tawaf aster. Lontan kan kikenn fer tawaf, li konsantre, sa. Azordi ki li fer? Li fer selfie ek so fami. To trouve la, pa deryer mwa? Nou pe riye, frer. Nou pe desann. frin inn perse, devan nou ena miray. Nou pe dir, ale, nou pa tape la. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardonn pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surah 21, Surah Al-Anbiya, ayat 35, ولنبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Nou pou teste zot, ki li swa par bann bon kiksoz, ki li swa par bann move kiksoz, oubien par bann bon kiksoz, me zot retour ver nou. O zot bann frer, ser ki dan zone rouge, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir zot dan sa bann zour la, enn masjid, enn plas kot nou isi nou pas dan zone rouge. Premie kiksoz ki ou bizin pa bliye, ibadat Allah, pena personn kapav blok sa, exsepte lamor. Vedir, mem ou dan zone rouge, ou sink namaz kapav kontigne, wi, non? Ou lektir Koran kapav kontigne, wi, non? Ou kourbani, me pa ou kapav fer kourbani. Ser frer, ou le ou pa kapav amenn bef la. Dayer, ena bann frer ki pe esey negosie pou kapav amene. Ale, ou pa kapav. Ou vinn lor bordir avek enn mouton, ou donn ou fami mouton la. Ou kone lapolis la, SMF la, SSU la. Zot osi zot insan, zot, hein. Pa bliye sa. Si ou dir ou konn koordine avek zot, ou pa met enn sit devan ou. Kan ariv ler pou ou mouton pase, li avanse, li ale pran mouton, ale avek. Zame nou okouran andan. Ou okouran andan, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn oule pou enn fwa dan ou lavi, sa 10 meyer premie zour la, ou dan ou lakaz, ou pena pou al travay, ou pena nanye, zis pou konsantre dan ibadat. Si ti dir mwa fer sa, pran konze pou to res 10 premie Zoulhidja dan lakaz, zame mo ti pou fer li, frer. Allah donn mwa enn okazion. Mo pa anto, me get lot kote kouma Allah pe konpanse mwa. Eski ou'nn resi terminn enn Koran dan 10 premie Zoulhidja? Bann meyer zour? Zame. Ki Allah pe donn nou devan nou la? Ki Allah pe donn nou devan nou la? Konbien ibadat ou pou resi fer par lord Allah dan sa 10 premie la? Parski ou rizk, li pa pou vinn mwins, li pa pou vinn plis. Ou kone, mo finn fer namaz pandan ti pe partaz sa, mo pa gagne. Non, non, pa ekrir pou twa. Pa ekrir pou twa, non. To kote ti pe fer namaz, pa sa, pa pou twa, non. Parski depi mo dan vant mo mama, Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir ki pou vinn pou mwa, ki pa pou vinn pou mwa. Donk, mem to dan zone rouge, to ibadat pa pou arete, twa. To pa'nn fer bann erer kote ibadat, ok, me lobeisans to pou kapav kontigne, twa. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir twa pou pas trwa zour apre Bakrid dan ibadat Allah. Nou gete sa. Nou gete sa. Trwa zour apre Bakrid, se bann ki dan Hajj, zot res dan Mina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou konsernan trwa zour ki azordi nou, nou negliz li. Li dir se bann ayyam dhikr. Sa ki Allah dir, "واذكروا الله في أيام معدودات." Kontign mazinn Allah dan bann nom, bann zour apre. Anfet, se sa trwa zour ki res dan Mina la. Azordi, nou pa donn sa valer, frer. Kouma Bakrid fini, landime, nou pran bef koupe, pa fini koupe, repoze, pran bef. Fatige, serye. Allah pe donn nou lokazion lakaz pou profit sa trwa zour la dan Moris, mem ou pa dan Hajj. Gete faver Allah fer par lot kote avek nou. Me tousala, kan li vini, frer, kan nou asim nou responsabilite, nou pa rod pran, mo dir, nou met lor ledo kikenn, apre, pa pou kapav fer ibadat Allah, pena personn ki kapav anpes ou ibadat Allah. Ou pa kapav fer namaz debout, fer li asize. Ou pa kapav fer asize, fer li andorman. Ou pa kapav fer li andorman, fer li asiz. Ibadat Allah touletan pou prepar lor later Allah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, Allah fer nou vinn parmi bann ki pa lakoz nou pese, to dimini nou bann sans fer ibadat lor later. Wala, nou kone nou fer boukou pese. Nou enn insan, nou ena mankman, nou enn zanfan Adam. Nou pou kontign fer erer. O Allah, se pou sa ki nou demann twa pou ena boukou pitie pou nou. Pa fer nou bann aksion, nou bann erer, vinn enn de bann fason ki bann lezot pey so konsekans lor ibadat. O Allah, bann ki'nn arive, inn komet li, to pardon li pli gran ki nou bann erer. Pardonn nou tou, O Allah. Fer nou vinn sa dimoun ki trouv bann erer ki nou'nn fer dan nou ibadat, e non pa erer ki enn frer, enn ser inn fer, ki nou met sa lor sakenn so responsabilite. Fer nou vinn sa dimoun ki vreman, kan nou pe fer ibadat, nou fer li dapre tariqa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afin ki vreman sa plas la, li vinn enn plas ki fer bon pou viv, parski ena ladorasion enn sel Allah, dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.